It's fitting as we come into these parshiot in Vayikra. It's an opportunity that we don't look so deeply into our parsha, but they're all about sacrifices, and the sacrifices which were offered in the temple. And on first glance, these things can seem like kind of antiquated practices that may be offensive to some of the vegans and vegetarians out there. But actually, our entire system of prayer, as I taught about last week in the Torah study, is based around these sacrifices, including the mincha offering, which was kind of a smaller offering that was offered in the temple, and that we read about this week as well in Parshat Tzav. And the idea of the mincha offering as a simple offering is that it was a chance, as it became more about the words that we said and less about what we offered in the temple, that it became a chance for us to check in throughout our day. It's the shortest of our daily services, and really it just kind of centers on the Amidah, the most important prayer that we have, that encounter with God. And as a simple service, it offers an opportunity to recheck in, to pause for a few moments in our day. Now, in our communities, we put this with our afternoon service, and it becomes more of a thing. But I invite us to think about tonight as we enter into our Shabbat, what's kind of the simplest offering that we're offering tonight? What are we bringing into this Shabbat in terms of our presence, in terms of our love, in terms of our care, in terms of what we bring to those around us and our community? Begin together on page 1 of the blue Siddur Sim Shalom. Ashrei Yoshevei Techa Od Yalalu Chasela Ashrei Am Shekacha Lo Ashrei Am Shadonai Elohav Tila LeDavid Mimcha Gadol Adonai Zecharav Tuchem פותח את ידך ומסביר לך לרצון צדיק אדוני בכל תהילת אדוני ידע בפיו יברך כל בשר שם קודשו לעולם ועד ואנחנו נברך יה מעתה ועד עולם הללויה. We rise in body or in spirit for the Amidah, beginning on page 3b. We'll begin together for all the blessings on that page, skipping over the Kedusha on page 4, and then continuing silently through page 9. Baruch atah Adonai Eloheinu v'Elohei Avotenu Elohei Avraham Elohei Yitzchak v'Elohei Yaakov Elohei Sarah Elohei Rivka Elohei Rachel v'Elohei Leah Ha'el Hagadol Hagibor v'Hanora El Elyon Gomel Chasadim Tovim v'Konei Hakol v'Zocher Chasdei Avot ומביא גואל לבני בניהם למען שמו באהבה מלך עוזר ופוקד ומושיע ומגן ברוך אתה אדוני מגן אברהם ופוקד שרה אתה גיבור לעולם אדוני מחיי מתים אתה רב להושיע משיב הרוח ומוריד הגשם מחכל חיים מחסד, מחיי מתים מרחמים רבים, סומך נופלים ורופא חולים ומתיר אסורים, ומקיים אמונתו לישני עפר, מי כמוך בעל גבורות ומי דומה לך, מלך ממית ומחיה ומצמיח ישועה, ונאמן אתה לחיות מתים, ברוך אתה אדוני, מחיי המתים. אתה קדוש שמך קדוש, וקדושים בכל יום ילוך חסלה, ברוך אתה אדוני, האל הקדוש.
Use shalom mimromav, hu yaseh shalom aleinu, ve'al kol Yisrael, ve'imru amen. Yaseh shalom, shalom aleinu ve'al kol Yisrael. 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 Ve'imeru amen. We remain standing or rise for Aleinu on page 11. Aleinu l'shabeach l'adon hakol, lateit gedula le'yotzer breshit, shelo asanu k'goyei ha'aratzot, v'lo samanu k'mishpachot ha'adama, shelo sam chelkeinu kahem, v'gor aleinu k'chol hamonam, ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא שהוא נותן שמיים וארץ ושב כשמיים הוא אלוהינו לעולם המלכנו אפס תודתו ככתוב בתורה וידעת היום אשב תורך כי אלוהינו משוך ועל תחתינו דרכנו כבלכנו בזה ככתוב בתורתך, אדוני ימלוך לעולם ועד, ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ. ביום ההוא יהיה אדוני אחד, ושמו echad. We invite the mourners to remain standing as we offer the Mourner's Kaddish on page 12 and invite all those who are online to enable their microphones in support of those in mourning. Yitkadal v'yitkadash shemei Rabbah be'elma divra kilutei v'yamlich malchutei b'chayechon u'vyomechon u'chayei dechol beit Yisrael b'gala u'v'zman kariv v'yimru amen. Yehi shmei Rabbah mevarach olam umei aliyah. Yibarach v'yishtabach ba'ar v'yitramam v'yitnaseh v'yitadar v'yitaleh v'yitalal shemei dechudcha b'richu le'ela min kol birchata v'shirata u'shbechata v'nechemata ta'amiran be'alma v'yimru amen. Yehi shlama Rabbah min Shemaya v'chaim aleinu ve'al kol Yisrael v'yimru amen. Oseh shalom mimromav hu yaseh shalom aleinu ve'al kol Yisrael v'yimru amen. You may be seated. As we enter into Shabbat, we invite Charles to bring in Shabbat for us and with us as we light candles. If you've got candles at home you'd like to join in, feel free to grab them at this time. Whenever you're ready. Okay, would help if the match would light. Let's try another one. Spiritual lesson in that too. There we go.
Baruch atah Adonai, Eloheinu melech haolam, asher kitshanu b'mitzvotov, v'tzivanu lahadlik ner shel Shabbat. Amen. Thank you, Charles. Shabbat shalom to everyone. As Charles welcomed in the light of the candles, so too let us welcome in those angels into our home, those Shabbos angels who have come to bless us. And just as we began our service by setting an intention of what we're bringing, what we're offering tonight, I also want to invite us to take a moment to think about what are those blessings that we need in this Shabbat. Maybe it's a little bit more peace, maybe it's a little bit more relaxation, rest, maybe it's a little more connection to our loved ones and to our community. We take a moment to offer up that blessing, like Jacob wrestling with the angel. He told the angel what to bless him with, and became renewed in that moment. Page 13, we begin together. Shalom Aleichem. Shalom Aleichem, Malachei Hasharet, Malachei Elyon, Mi Melech Malachei Amlachim, HaKadosh Baruch Hu. Bachem leShalom, Malachei HaShalom, Malachei Elyon. Mi Melech Malachei Amlachim, HaKadosh Baruch Hu. Baruch Hu ni leShalom, Malachei HaShalom, Malachei Elyon. Mi Melech Malachei Amlachim, HaKadosh Baruch Hu. Tzedchem leShalom, Malachei HaShalom, Malachei Elyon. Mi Melech Malachei Amlachim, HaKadosh Baruch Hu. We continue page 15, offering up those blessings as our songs tonight, and offering up our songs as prayers. L'chu niranan al Adonai. L'chu, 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 l'chu niranan al Adonai. L'chu nariya litzur yishenu. L'chu neranin al Adonai. L'chu nariya litzur yishenu. Nekadma fanav b'todah. Bizmirot nariya, nariya lo. Nekadma fanav b'todah. Bizmirot nariya, nariya lo. L'chu neranin al Adonai. L'chu nariya litzur yishenu. L'chu neranin al Adonai. L'chu nariya litzur yishenu. Nekadma fanav b'todah. Bizmirot nariya, nariya lo. Nekadma fanav b'todah. Mizmirot nariya, nariya lo. L'chu neranin al Adonai. L'chu
Naria Litzur Yishenu V'chu Neran Nala Donai L'chu Naria Litzur Yishenu Kiel Gadol Adonai Shebayadam Echrayat Shedim Zul Ki Hu Adonai Eloheinu V'Nachnu Amaytu Arbaim Shana Akud Bidor V'omar Am Toei Levav Heim V'heim Lo Yadu Derachai Hashem Yishbati V'yapi Im Yevon El Menuchati Yedida Yeda Yeda Yedida Yeda Yedida Yedida Yeda Yedida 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 Page 16. Shiru Ladonai Shir Chadash Shiru Ladonai Kol Haaretz Shiru Ladonai Baruchu Shemo Basru Miyom Leyom Yeshuato Sapru Vagoyim Kevodo B'chol Amim Nifleotav Ki gadol Adonai umulam meod norahu al kol Elohim aidai ki kol Elohe ha'amim elilim v'Adonai shamayim alsa Hod ve'hadar lefanav Oz v'tiferet b'mikdasho Avul Adonai mishpechot amim Avul Adonai kavod va'oz Avul Adonai kevod shemo Seu mincha ובואו לחצרותיו, הידע ישתחוו לאדוני, בהדרת קודש, חילו מפניו כל הארץ. אמרו הגויים, אדוני מלך, אף תיקון תבל בעל תימות, ידין עמים במשרים, ישמחו השמיים ותגל הארץ. Hiram Hayam Umelo Ya'alov Sadai V'chol asher bo Hayidai Az yiranenu kol atzeyar Lifnei Adonai kiva Kiva Lishpot haaretz Yishpot tevel betzedek Ve'amim be'emunato Anai-di-di-da-di-da-di-di-da-da-da-da Ai-da-i-da-i-da An-di-da-i-da-i-da-i-ba-ba-ba-bye Ai-di-di-da-i-da-i-da Anai-di-da-i-da-i-da-i-da
Adonai malach tagil haaretz, page 17, Yismechu im rabim. Ish lefanav telech. As the Israelites wandered through the desert, a cloud followed them by day, shielding them from the sun, and a fire guided them on their journeys in the evening time. As we offer this prayer, I invite you to bring to your mind's eye that which is that light for you, that which is that fire which guides you, that illuminates you and that helps you to find your way as you walk through the world in each and every day. May we offer a little bit of gratitude to them or to that thing in this moment. Begin the second line of page 17. Anan ve'arafel seviva, tzedek u'mishpat mechon kiso. Anan ve'arafel seviva, tzedek u'mishpat mechon kiso. Lefanav telech utelahet saviv tzarav. Lefanav telech utelahet saviv tzarav. Anan ve'arafel seviva, tzedek u'mishpat mechon kiso. Anan ve'arafel seviva, tzedek u'mishpat mechon kiso. Lefanav telech utelahet saviv tzarav. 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 Anan ve'arafel seviva, tzedek u'mishpat mechon kiso. Anan ve'arafel seviva, tzedek u'mishpat mechon kiso. He'iru v'rakavte v'rata v'tachel haaretz.
Or zarua la tzadik, uyishre lev simcha, simchu tzadikim b'Adonai, v'hodu lezecher kodsho. Page 18. Mizmor shiru Adonai, shir chadash, ki nifla utasa, Hoshia lo yemino, uzroa kodsho, odi Adonai Yeshuato, לעיני הגויים גילת צדקתו, זכר חסדו ואמונתו, לבית ישראל ראו כל אפסי הארץ, את ישועת אלוהינו, הריעו לאדוני כל הארץ, פיצחו ורננו וזמרו, זמרו לאדוני בכינור, בכינור וכל זמרה, בחצוצרות וכל שופר, הריעו לפני המלך אדוני, ירם הים ומלואו, תבל ויושבה, נהרותים חוכף, יחד הרים ירננו, לפני אדוני קיבה, ישפוט הארץ, ישפוט תבל בצדק, ועמים במישרים, ימי ובדדדי, הידדי, הנדידי הבבבמה, הנדידי הממדי, הידדי, הנדידי ידדדדי, דדדי, הלדדי ידדדדי, הלדדי ידדדי, Adonai malach tigezu amim, yoshev kruvim tanut haaretz. Page 19. Adonai betzion gadol v'ram hu hakol alumi, yoshev chavlenu, v'oz melech bishpat, evet Adonai shemim mishpat, utzekar emuneinu. Moshe ve'Aaron bekohanav, ושמואל בקוראי שמו, קוראים אל אדוני, והוא יענם. מעמוד ענן ידבר עליהם, שמרו עדותיו וחוק נתן לעמו. אדוני אלוהינו, אתה עניתם, אל נושא היית להם, ונוקם על עלילותם. רוממו אדוני אלוהינו, והשתחוו להר קודשו, כי קדוש אדוני אלוהינו. You rise in body and spirit for Psalm 29 on page 20. מזמור לדוד, הבו לאדוני בני אלים, הבו לאדוני,
kavod vaos ayedai havul Adonai kevod shemo ishtachavu Adonai behadrat kodesh kol Adonai al hamayim el hakavod hirim Adonai al hamayim rabim kol Adonai Bakoach Haidai Kol Adonai Be'ada Kol Adonai Shaver Arazim Vayishaber Adonai Erazei Alvanon Vayarkidem Kemo Egel Levanon Vesirion Kemo vein mi Aidai Kol Adonai Chotzev Lavotesh Kol Adonai Yachil Midbar Yachil Adonai Midbar Kadesh Kol Adonai Yecholel Ayalot Vayechesof Ye'arot Uveichalo Kulo Merkavot Haidai Adonai Lama Bul Yashar Yishev Adonai Melech Leolam Adonai Oz Le'amo Yitain Adonai Yivarech Tamo Shalom Dididai Dai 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 Dididai Dai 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 Dididai Dai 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 Dididai Dai Dai Dai. May be seated as we welcome in Shabbat with L'Chadodi on page 21. We note in L'Chadodi that the feeling of Shabbat, the feeling of redemption, the feeling of closeness is not linear. There are moments in which we feel far away from God, we feel far away from ourselves, from that innermost piece of us that longs to express itself. Sometimes we feel like we're down in those dumps, in the destroyed cobblestones of Jerusalem. And then we're called out of that by Shabbat. Kumi tzei mitoch ha'afecha. Rise, overturn. See the light in the world. Seek out the light. Overturn the light. And find light even in that darkness. Page 21. Lecha dodi likrat kala pene Shabbat nekabela. Lecha dodi likrat kala pene Shabbat nekabela. Shama v'zachor bedibur echad ishmianu el hamiuchad Adonai echad ushmo echad l'shem multiferet ולתהילה לך דודי לקראת כלה פני שבת נקבלה לקראת שבת לכו ונלכה כי היא מקור הברכה מראש מקדם נעשוך סוף מעשה במחשבה תחילה לך דודי לקראת
לקראת קלה, פני שבת נקבלה, מקדש מלך עיר מלוכה, קומי צאי מתוך הפכה, רב לך שבט בעמק הבכה, והוא יחמול עלייך חמלה, לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה, התנערי מעפר קומי, לבשי בגדי תפארתך עמי, על יד בן ישי בית הלך מקור ואל, נפשי גרלה, לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה, התעוררי התעוררי כי באורך, קומי אורי אורי אורי, שיר דברי כבוד אדוני, עלייך נגלה, לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה, לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. לא תבושי ולא תקמי, מה תשתוכחי ומה תמי, בך יחסו עניי עמי, ונבנתה עיר על תילה, הולך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה, הולך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. והיו למשיסה שוסייך, ורחקו כל מבלייך, יסיס עלייך אלוהייך, כמסוס חתן, חתן על כלה, הולך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה, הולך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. ימין ושמאל תפרוצי, ואת אדוני תריצי, על יד איש בן פרצי, ונשמחה ונגילה, הולך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה, הולך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. We rise, בואי ושלום, עטרת בעלה, גם בשמחה ובצולה, תוך אמוני עם סגולה, בואי חלה
בואי חלה, הולך דודי לקרא כלה, בני שבת נקבלה, הולך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה, פני שבת נקבלה. Let's be seated as we continue with the Psalm for Shabbat, page 23. מזמור ליום השבת, טוב להודות לאדוני ולזמר לשמך עליון, להגיד בבוקר חסדך ומנחה בלילות, עלי עשור ועלי נבל, עלי היגיון בחינוך, כי שמחתני לפעולך. Magalu Masecha, how great is the universe, how beautiful are your creations. Be'od amku mashvotecha, each containing that spark of light. Ishbar lo yadauch sin lemizot. Before Hashem nesayat. Tzadik katamar yifrach ke'erez balevanon yizkeh shitulim meveit Adonai bechatzrot Eloheinu yafrichu orinu avun b'seiva dishenim verananim להגיד כי השער אדוני צורי ולא עוולת בו. Page 24. Adonai malach ulavish lavish Adonai osit azarav tikun tevel ba'al timot nachon kisacha me'az me'olam ata nasu nerot Adonai nesu nerot kolam ha'yisn kolam ha'yim rabim adirim mishprayam adir b'marom Adonai Edotecha nemnu me'od levidcha nava kodesh Adonai le'orech yamim. We invite those who are in mourning or observing a yard site leading this evening to rise in body or in spirit as we enable our microphones in support of those mourners in the middle of page 24. Yitkadal v'yitkadash shemei rabbah Alma divra kirutei v'yamlich malchutei B'chayechon u'vyomechon v'chayei d'chol beit Yisrael B'agava u'vizman kariv v'yimru Amen Yehei shmei Rabba mevarach me'olam Amen Amen Yibarach v'yishtabach ba'ar v'yitramam v'yitnaseh v'yitadar v'yitaleh v'yitalal shmei d'kudusha b'richu Ve'ela min kol birchata v'shirata tushbechata v'nechamata ve'amiran be'alma v'yimru Amen Yehei shlama rabba min shemayim v'chaim aleinu ve'al kol Yisrael v'yimru Amen V'aseh shalom v'imrama hu yaseh shalom aleinu ve'al kol Yisrael v'yimru Amen. Let's take a moment before we transition into our Mariv service
to take a breath in together. To notice whether the quality of that breath has changed over the course of our Kabbalat Shabbat. Do we feel like we've entered into that space of peace or of connection, of joy, of calm? Still have a few moments before we step into the presence of God. A few moments of preparation. How are we going to use those moments? How are we going to use those words? How are we going to use those breaths as we come in, as we come closer to those moments of true offering? We'll begin Mariv in the middle of page 28, underneath where it says the first bracha, the first blessing before the recitation of the Shema. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher bidvaro mariv aravim b'chokhmah poteach she'arim u'b'yodam meshateh itim machlif zmani u'seder kochavim shme'yotem makia kirtzono u'ma'avir yom u'me'vi layla Mavdil ben yom uven laila Adonai tzvaot shemo El chai v'kayam tamid yimloch aleinu leolam va'ed Baruch atah Adonai hamariv aravim Avat olam beit Yisrael amchavta Torah u'mitzvot u'gim Hashem Al ken Adonai Eloheinu v'shofenu v'nemeinu v'sabenu Ki hem chayenu ve'orech yameinu Uvahem nege yomam v'alayla Ve'avatecha tasmimenu le'olamim Baruch atah Adonai Ohev amo Yisrael. We offer the Shema, page 30, El Melech Ne'aman. Shema Yisrael Adonai Eloheinu Adonai Echad ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך וקשרתם לאות על ידיך והיו לטוטפות פניניך וכתבתם על מזוזות ביתך ובישעריך והיה עם שמות ישמעו צדדי ישמעו צדדי Adonai Elohechem emet, emet ve'emunah kol zot v'kayam aleinu. Page 32. Ki Adonai Eloheinu mitzvot toinach b'Yisrael ha'apaleinu v'yamachim.
ומלכותו ברצון קיבלו עליהם משה ובני ישראל לחנו שירה בשמחה רבה ואמרו כולם מי כמוך באלים אדוני מי כמוך נדע בקודש נורא תהילות אוסף אלה מלכותך ראו בניך בוקע ים לפני משה זה אלינו ואמרו אדוני ימלוך לעולם ועד ונאמר כי פדה אדוני את יעקב וגאלו מיד חזק ממנו ברוך אתה אדוני גאל ישראל. Page 33, we read together at the bottom left-hand side of the page. Creator of peace, compassionate God, guide us to a covenant of peace with all your creatures, birds and beasts, as well as all humanity, a reflection of your image of compassion and peace. Give us strength to help sustain your promised covenant, abolishing blind strife and bloody warfare, so that they will no longer devastate the earth, so discord will no longer tear us asunder. Then all that is savage and brutal will vanish, and we shall fear evil no more. Guard our coming and our going, now toward waking, now toward sleep, always within your tranquil shelter. Beloved, are you sovereign of peace, whose embrace encompasses Jerusalem, the people Israel, and all humanity. Ufros aleinu sukat shlomecha, baruch ata Adonai, hapore sukat shalom aleinu, ve'al kol amo Yisrael, ve'al Yerushalayim. We rise at the top of page 34 for Vishamru. Vishamru v'nei Yisrael et ha-Shabbat לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ידעי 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 בני ובן בני ישראל אותי לעולם כי ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ וביום השביעי שבת וינפש. We take a few moments of private meditation as we offer the words of the Amidah, beginning on page 35, continuing through 38. We're taking a few moments to sit in the quiet of Shabbat.
Ose shalom bimromav, hu yaseh shalom aleinu ve'el kol Yisrael ve'el kol yoshvei tevel b'imru Amen. Hey, naidai, naidai, ididai, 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 naidai, ididai, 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 ididai. Oh, say shalom imromav. Hu yaseh shalom aleinu ve'el kol Yisrael, oh ve'el kol yoshvei tevel ve'imru Amen. Ve'imru Amen. Invite those who are at home, if you'd like to join me for Kiddush, to grab some grape juice or some wine at this time. We'll begin at the top of page 47 with the first paragraph and then jump to page 49. ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם, ויחל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה, וישבות ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה. ויברך אלוהים את יום השביעי, ויקדש אותו, כי בו שבה מכל מלאכתו, אשר ברא אלוהים לעשות. סברי חבריי, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו מצוותיו, רצה בנו, ושבת קודשו באהבה וברצון יחילנו, זיכרון למעשה בראשית. הוא יום תחילה למקראי קודש, זכר ליציאת מצרים. כי בנו בחרת, ואותנו קידשת מכל העמים, ושבת קודשך באהבה וברצון הנחלתנו. ברוך אתה אדוני מקדש השבת. We rise together for Aleinu, page 51. עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצר בראשית, שלא עשנו כיי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל המונם, ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים בפני מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא, שהוא נוטה שמיים ויוסד הארץ, ומושב יקרו בשמיים ממעל, ושכינתו זו בגופי מרומים. הוא אלוהינו אינו, עמד מלכנו אפס זולתו, ככתוב בתורתו, וידעת היום והשיבות אל לבבך, כי
Ki Adonai hu Elohim b'shamayim imal Al haaretz ve'al haaretz mitachatenu. Al kein nikol chadanu enu amezecha b'nimut v'dim tkin l'mchut shadayim. Kakatu b'toratecha Adonai yimloch le'olam va'ed v'ne'emar v'haya Adonai למלך על כל הארץ ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד. You may be seated. It's with great sadness this week that we mark the passing of Harriet Parnas, the mother of Alan and Angela, Michelle and Gary, the sister of Lillian Rosen. And we continue to mourn those who have passed away in the last 30 days, and we're still observing Shloshim for Sharon Hamburger, the wife of Steve, mother of Mitch, Allison, Mindy, and Rodney, and the sister of Cookie and Fred Aftergut. Morris Habeth, the father of Larry, Michael, Gail, Valerie, Neil, Marlene, Mark, Nancy, and Scott. Claire Karish, the mother of Jeff and Jill Vantosh and Stuart Karish. Rosalind Davidson, the mother of Jerry and Marion, Beth and Joel. And Rena Bat Yaakov, the granddaughter of Neil and Gabby Yarm. And we mark those yard sites that we are observing this evening on the 16th of Adar. As you remember, Jake Bressler, the father of Richard and Mindy Bressler, Eve Silverstein Geller, the mother of David Geller, Louis Allen Morris, the cousin of Mildred and Marty Quatnitz, Rose Stedelman Morris, the aunt of Lynn Morris. We continue to mourn those who we remember morning and evening as we recall Stanley Blumberg, the father of Stacy and John Guerin, Bee Blass, the mother of Charlotte and Alan Kaminsky, and Alan and Betty Blass, and the sister of Donald Reisman. Steve Marcus, the husband of Sandra, the father of Larry and Brian, and the uncle of Bathsheba Fullenhall. Carol Wexler, the mother of Jill and Robert Rosner, Jeff Wexler, and Alan Pillsbury. Dan Melnick. Walter Hirschberg, the husband of Rosie and the father of Mark. Doris Copland, the mother of Janice Segoria and Cal Copland. Susan Pollock, the wife of Stan, the mother of Brittany, Mark, and Jennifer. Malcolm Minsk, the brother of Alvin and Shirley Minsk. Don Gilner, the husband of Celia. Are there any others that I didn't read that we're bringing into our memories this evening? Then we invite all those who are in mourning to rise in body or in spirit as we enable our microphones in support of those mourners. Kaddish Shalem can be found on page 52. Sorry, Kaddish Yatom. Yitkadal v'yitkadash shemei rabba elma divra k'yotei yamich malchutei v'chayechon v'yomechon v'chayei v'chol beit Yisrael Magala v'zman kari v'yimru amen Yehei shmei rabba mevarach ve'alam umei homaya Yiparach v'yishtabach yipa'ar v'yitramam v'yitnaseh V'yitadar v'yit'aleh v'yit'alal shemei t'kudsha b'richu Ela milkol birchata v'shirata tushbechata v'nechamata D'amiran be'alma v'yimru amen Eish lama rabba min shemaya V'chaim aleinu ve'al kol Yisrael v'yimru amen Oseh shalom l'mama Hu yaseh shalom aleinu ve'al kol Yisrael v'yimru amen. Shabbat shalom, everyone. You may be seated. Thank you so much for being here together this evening. In a moment, we'll conclude with our Yigdal on page 53. But I want to thank Charles for helping us bring in Shabbat with our candle lighting tonight. It's all of you for being here
to help make our Shabbat special. A quick few notes. Tomorrow morning services begin at 9:30 a.m. At 10:30 a.m., both in person and online, there'll be Torah study with Andy Zangwill. Tomorrow evening, note that our Mincha Mariv is late, 7:30 p.m., because it is now, we moved into daylight savings time. So 7:30 p.m. tomorrow evening for Mincha Mariv and Havdalah. We hope you join us online for that. And Stacy, is Wednesday evening? Is that so? Wednesday evening, Stacy will end the 11 months of mourning for her father. We'll share some reflections as part of our Mincha service that evening. So we hope that you'll join us online to help support her and to help mark the end of these 11 months together as part of our community. And what else is going on? Passover is around the corner. We're a month away. So like Charles, start your shopping now while there's still supplies there. And please register for our congregational retreat May 6th through the 8th up at Ramah Darom. The synagogue will be closed that weekend. So if you want to come to services, you're going to have to come up with us. Early bird registration ends, I believe, March 25th. So please get on that in the next couple of weeks. It's going to be a lot of fun. There are things for people of all ages. We have accessibility worked out so that regardless of your mobility, you should be able to come and be a part of that. And for those that are out of town, we will stream that weekend, but it won't be quite the same level of streaming. So incentive to come in person. And Eliana Light will be there that weekend, so you won't want to miss all of the beautiful music and prayer that we'll do together. Let's finish our services together, page 53, with the Yigdal. Yigdal Elohim Chai ve'yishtabach nimtza ve'einei tametziuto echad ve'en yachi ki yichudo ne'lam v'gam min sof le'achtuto ein lo demut haguf eino guf lo na'aroch elav kedushato kamon lechol davar asher nivra shon rein reishi l'reishito ino adon olam v'chol notzar yorei gedulato u'malchuto shefa nevuato netano elan shesegulato v'tifarto lo kam beYisrael kemoshe od navi umabit et temunato Ratem et Natan le'amoel al yad nevio neman beto lo yachal Yifael velo yamir dato leolamim lezulato tzofe v'yodea sitareinu mabit lesof davar bekadmato גומל לאיש חסד כמפעלו, נותן לרשע כרישתו, ישלח לקץ הימין משיחנו, לפתור מחקקת ישועתו. מתים יחייל ברוב חסדו, ברוך הדיית שם תהילתו. מתים יחייל ברוב חסדו, ברוך הדיית שם תהילתו. Shabbat shalom, everyone. We'll see you tomorrow. Shabbat shalom. Thank you, Rabbi Sam. Shabbat shalom. Shalom, everyone. Great Shabbat beautiful service. Shabbat shabbat shalom, everyone. Hope to see you all in the morning. Shabbat shalom, Blessings on you, Miss Casey and Flora. Rabbi. Enjoy. Shabbat shalom, Minneapolis Blessings. Shabbat shalom, everyone. Yes. Shabbat shalom, Mama Jill. Thank you again. You did great with this boy. And Shabbat shalom, Jay, if you can hear me. Yes. And Gary, Shabbat shalom, brother.